Toko mulai gedé iki. Mundur, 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 sareng sami mundur. Titiang nunas ring angga pecalang sané polih mayah-ayah ring luur. Duaning malih bos-bos puniki pralingan Ida Betara sampun jagi kairing munggah ka luur. Titiang nunas mangda ledang ja nguéhin pamargi irika. Ring pamargi punika sumangdéné kasteril, kakosongin. Inggih, suksma. Atur titiang sané ngangkat kegenting dué durus sampun munggah. Munggah ka utama mandala, sapunika taler sané mundut pangawin lelonték taler upakara ledangan sampun ngranjing ka jeroan, inggih, durus. Atur titiang katur ring para manggala tapak Ida Betara sareng sami. Malih bos-bos, sira sampun iwusan Ida katuran murwa daksina. Titiang nunas mangda ledang ja ngenterang pralinggan Ida Betara ngrereh genah linggih suang-suang. Sane mulih genah ring luur, sane malinggih ring bale pamaruman, mangda ngranjing ring pamedalan sarwa dauhan. Sane polih linggih ring bale panjang bedangin, ledang ngranjing ring pamedalan sane bedanginan. Asapunika taler sane polih linggih ring penataran agung, ledangan nglantur ngranjing ring pamedalan sane wenten ring penataran agung. Asapunika taler sane polih linggih ring pusah agung, taler ring Tegal Suci, nglantur rereh genah suang-suang. Inggih, suksma.